Kwbangma tini o amchaini chini takhuk bukhuk borom gwnang rok phaikha. Tini Tipra Motha o join khlainani hwnwi ang khwnao. Tamni bagwi norok join khlai phainai? Tamni bagwi Tipra Motha o norok phainai? Nischoi norok abo nokni bwkhao no norok thonwi tongna. Ang sanani muchungo, chwng o hani bagwi, o dophani bagwi chwng kwbangma choba khlaikha, kwbangma lama twi choba khlaikha. Chwng silai bai bo choba khlaikha, sei sengkrakni theke democratic lama twi bo chwng, sei Ganamukti Porishad ni hoite chwng suru khlaiwi tabuk jora kwbangma ancholik dolni lama twi khai chwng tabuk choba khlai tongo. Ang norokno sanani muchungo, chwng jokhon silai bai choba khlai tongphro, chwng jokhon chini cherairokno India ni force bai koklainani dagi phro, rohor phro, chini camp o polling khai chwng, polling khai phro, kaisa chwng borokno lesson ri rohoro. Chwng borokno kok kwcharwi rohoro, chwng borokno kok swngo, tamo hinwi. Norok tini je dress kanwi, o silai je khachiwi, norok je tiyar wngmani, norok boro thanai, borok uttorio, sir chwng chobao thanai. Tamoni choba? O hani bagwi, o ha saboni, o ha chini, borok uttorio. Omtwi hai kheno takhurok bukhurok democratic lama tei chwng kwbangma choba khlaikha, kwbangma borok thwikha. Pongwi thangkha bujagwi, jail bisingo thwikha. Tabuk bo kwbangma borok jail o tongkho, silai bai choba khlainairok saja chawi 20 bosorni. Ang jokhon jail ni nokhor phaiphuru, aphuru 35 jona borok tongo, silai bai choba khlaiwi jail bisingo tongnai. Tabuk bo kwbangma tongo, kebo yokkha, kebo tabuk bo tongkho. Omtwi khai democratic lama twiwi chini TSF ni Sukumoy Debbarma jail khana o Agartala ni jail o 1980 sono pathor bai togwi bwtharjak kha. Kwbangma bwrwi rape khai bwtharjak bai kha, romjak kha. A jorao Tripura Upojati Jubo Samiti, Tripura Sundori Nari Bahini, bishesh kore Pabitra Bhakti Jamatia, Kirpa Rani Debbarma songha hai bororok para para bwrwirokno tikhlaiwi chini borokno danga phanangnai hwnwi romphro kasuya hinkha khai chini borok kwbangma aphuru soto soto jail chanani nangkhamo. Tamni bagwi? O hani bagwi, o dophano mwthangnani bagwi. Tabukbo kwbangma chwng o dophani bagwi chwng chirok khoklaio. Othocho chwng thansa wngwi malaya. Jotono naimani kaisa, kintu chwng rusun hai thansa wngwi maya. O jorao no chini bubagra, o hani bubagra, Pradyot Kishore Manikya Bahadur tini chini o hano, o dophano mwthangnani hwnwi bo phai bwcha phaikha. Aboni bagwi chini khachangma mano, chwng phan mano, tini oro norok join khai phaikha, tebo chini phan raknai, chini choba tebo raknai, chwng bwskango wngwi mannai. Ang ani kok painani swkang ang norokno sanani muchungo, 1997 sono ang Rashtra Sangho o thango, je somoyo ani bokhorokni dam 5 lakhs, ano romwi mankhai ba ano bwtharma khai 5 lokho taka India government ano puruskar gosona rijak. Ani mungwi tongmani Interpol case, red corner notice, ahai phano ang Jati Sangho o kaisa NGO ni mungwi invitation card mane ang Rashtra Sangho basonnani sujok mano. A somoyo East Timor ni president Mister Rama Sotto bo bai get together o malaiwi bo kaisa sobi tisamo tongano bangra o boksawi bo bai aphuru bo bai tisamani ang dang wngkha o Dhaka o romjak phuru o sobi rok twlangwi thangbaikha, ani kaisa laibuma kwmawi thangkha. O Mister Rama Sotto song East Timor prai 150 bosor boni hani bagwi choba khlaiwi 600 jona bongni silai romwi choba khlainai, tai democratic movement khaimani bagwi international community rok support khlaimani bagwi borokni hano borok phirogwi mankha, borok tini phiyokjak kha. Omtwi hai kheno Ireland 100 bosorni pore bongni hano phiyogwi mankha. Aboni bagwino takhurok bukhurok, chwng jodi thansani mario phaiwi, chwng jotono yapri baksa khlaiwi, choba khlai mankhai, o bubagrani twiphang bai salsa ya salsa chwngbo chini hano phirogwi mannai, chini dopha phiyokjaknai takhurok. Abono tai jotono ang tini o pandani bisingtwino koinani muchungo, o amchaio tabukbo jara kha koi tongnai, jara rajnoitik nini sartono nai tongnai, ang borok takhuk bukhuk chwngno koina muchungo. Phaidi, bwskango chini thinang belai khe hamya, o nini bwsa, o bwtwi rokno swngchar bai mwchangri kwlangnani bagwi, bongni tongthaino kaham khlai kwlangnani bagwino chini o choba o phaidi, o hano phiyoknani choba o norok phai bwsa phaidi. Tinini painani swkang kaisa kok agini bwrwisikrok, burarok rwchapmani kok tongo. Tamo hinwi kok tongma ba? Tongma sak gwnang tongwi manliya, toling sikarini bagwi phu. Kuchuk wathwi phang hama jora se bolong mandasa phai phu. Chwng tini tongwi manliya sabni bagwi, o tokma, o toling sikarini bagwi, phatani wansarokni bagwi chwng tong manliya. Tini chini dophani kahamni jorao, chwng hamnani jorao, jokhon tei phaimani jorao se tabuk o kuchuk wathwi phang wngkha swbaima hai swbaio. Tini ADC o bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo tini tribal welfare minister chini dopha hano hamjaknai tongtwtwi se tini ek puisa rang maya chwng. Aboni bagwino chwngni kha wngkha o. Hwnkhe aboni bagwino chwng sijago. Tai ang kunu bisi sanani muchungliya, musuk sawi chini ukologo chini teibo bokta tongo, ang kha khlaio, tini jara phainaino ang kha bai lamsogo, chwng jotono norokno kha bai lamsogwi ani kok orono mwthakka, Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun.